出ました。85ミリかな。じゃあこれ70 70 70 yes 70 yeah this is the new model right that is the new model yeah new carbon yeah、うん、これ新しいモデルでずっと暗い暗い新しいモデルでマウンテンバイク用で0°0°、yeah. いやいや、うん、でマウンテンバイク用でちょっとみんなが待ってたやつです。待ってました。初めて見た。これ撮ったことないもん。そうなかなかね。あ、バーテーブあるんだ。何これ。え、バーテーブ最近黒白あとグレー。やば。こんなのある。撮ります。ぜひ。これ皆さんダイアテックさんで買えますので、はい、見てください。これ微妙にねグレーです。で黒もあるのかな？黒もあります。あと白と、はい、微妙にグレーと。なんで微妙にグレーかっていうと、あのカーボンプロダクトがマットになると見た目がグレーなんですよ。って言ってました。はい、ブライアンが。確かにグレーですね。そうでしょ。こうやって。エンビーのハブのこれはカーボンのタイプで、これも DT スイスが作ってます。で中はね、だけど中はついてるんだけども外身をこれはカーボンで作っていて、こっち側はもう 100% アルミニウムでセンターロックのみで、エンビーのすごいのは他のブランドとかだとなかなかデータをもらえなかったこの XDR が速攻で出てきたんですよね。でこの XDR があることで、とてもこうなんていうんですかね、アクシスに対応即座にできたブランドの一つで NB は販売していました。Oh yeah! Hi! Hey! He has a own brand, so he is a Mataman. Mataman. Yeah. Okay. So he. No. I'm contact for the Brian, for direct. Brian Taylor. Yeah. How many people coming this time? From Andy. Just two. Yeah. There you go. Thank you. Yeah. Okay. Very cool. So do you own a Bub Bike store? Yeah, I'm owner. Very cool. So we've met before. Oh, really? Yeah. Sorry about Only that. Only on email. Ah. Yeah. I'm Brant Ferguson, formerly with LEL Cycling Apparel. Oh, cool. And so we make the squid clothing. Yeah. That's right. Yeah. And so I know the Swamp brand very, very well. Yes, that's fantastic. Very cool. Yeah, your painter. So these are actually just examples of how we're able to lay up carbon in different angles. How many are cheap? This is like 16 layers of carbon. Just for example. Yeah. When we build, we're only building with about 3 to 4 ply, which is about. Yeah, 6 to 8 pieces of labor or carbon put together. But so this is just for an example. But this carbon right here, this piece, is actually a 45, or it's all 45 angles going across like this. So you can actually flex and see the movement in the carbon. But if you go to twist it, it's very rigid.So you can feel the flex and then twist it, you can't flex it. So this is 90 degree angles. Uh-huh. So they're running exactly opposite of each other. If you go to flex it this way, you can't. But if you go to twist it, you can actually twist the carbon. Oh, understand. Yeah. Yeah. More easy. Yeah. So these are examples of how you can use carbon to create the rim to flex and move differently. Uh-huh.So when we talk about carbon, we actually like stiffness in it. Yeah. The rims and tubes are all made in Ogden at the U.S. factory. Yeah. A little bit different carbon though. The rim is a
is a unidirectional prepreg, where some of the tubing and some of the small parts are unidirectional. Some of them are actually a raw carbon, and some of them are prepreg, but a little bit different. So yeah, so because of the shape of the cylinder, you can use different weaves, different angles, and different carbon than you can necessarily what we use in a channel of a rim or a body. そうね。これもこれも違うし、little bit different. Yeah, yeah, yeah. All carbon, but different technology sometimes. Yeah. すごい。はい。エミの、展示会、展示会というかダイテクさんに読んでもらって、エミの、説明を受けてきました。まあなんか僕たちがずっと今までエミをこう好んで使っていた理由っていうのがそこにしっかりあって、動画の中でこうこんなプレートが、カーボンプレートがあって、そのプレートをね、こうこれはこういう風なフレックスはあるけれども、こっち側のねじれは全然ないよとか、もう一枚の方はしならない、でもこうやってねじれるよっていうのはどういうことかというと、カーボンファイバーって本当に細い繊維になっていて、例えばこういうふうなカーボンプレートがあったとすると、こういうふうに編み立ててあるものがあるとします。もう一つの方はこうやってなってるのと、こうやっていわゆる、カーボンってどういう作りかというと、こういうのとこういうのをこうどうやってレイヤーしていくかなんだよね。でそのレイヤーした後にエポキシって言って、あのボンド接着剤みたいな、接着剤、そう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 いう接着剤を使って、この線を密度が高い状態でそこにとどまらせてるような感じなので、さらにこれとこれを貼り合わせるときにエポキシを使うんだけど、でそのエポキシを使ったときにこういうふうな形にするか、こういうふうな形にするか、もう見ての通り、こうこれだったら、これだったらこうこうは同じ硬さじゃない、でもこうねじれに関してはそんなにこう強くない、こっちはすっごく硬い、こうもこうもすごく硬くなる。じゃあ雑に書いたけどさ、こうやってなってるものについてはどう思いますか？あのこのレイヤーの形によってだいぶあの性能をあの使い分けてますよっていうのが、あのエンビーの、あの要は質問というか、返答なんですよ。ね、でごめんね、ちょっと雑だから不細工に書いちゃったんだけど、ここに、ニップル穴、ニップルホールを開けなければいけないんだけど、それがねモルド成形って言って、ここにニップルを模した何菓子を入れて、でこういう風なレイヤーを使い分けて貼り付けていって、で化粧を貼り付けてこの形を、作ってるんですよ。この編み立てを変えることでやってるのがエンビのすごさで、このニップルホールも、まあ、こんな飛び出してないんだけれども、これの作り方も全部、一個一個がモルド成形されているのですごく強いんですよ。でこのホイール自体が、エンビってこのリムとあとチューブに関してはメイドイン USA でずっと作り続けてて、中国ではなくてアメリカで作り続けてる理由があって、あのこれを固めているエポキシ接着剤が、ミルスペックって言ってアメリカの、ミリタリー あのスペックのもので、軍事機密なので
アメリカ国外に持ち出せないんですよ。その持ち出せないのが結果的に、メイドイン USA で作り続けていて、さらにパテントって言って特許も持ってるから、あんまりこう海外の人たちが真似しようと思ってもできないっていうふうなところなんですね。でそのまあ素晴らしさみたいなものがこの、ホイールにはやっぱりあって、年間でフォークで50本でホイールセットで、20セットぐらいを、販売させてもらっていて、でまあ当然ですよね、僕たち自分たちで作ってるからフォークはとにかく使うんですよ。でそうやって使わせてもらっているところもあって、まあ、今回お呼ばれしてちょっとお邪魔してご挨拶して来たっていう風な感じでした。やっぱりエンビがクラフトっていう風な部分で考えたら、ハンドメイドっていう風な部分で考えたらとっても大切な役割を担ってくれていて、僕たちはあのスベクラックでハンドメイドでお作りしているものに関しては必ずエンビのフォークを使わせてもらっています。いろいろとあのコンポーネントを、使わせてもらってるんですけれども、まあ、実際にこう見たことがない、触ったことがないっていうふうな方がいらっしゃいましたら、あのぜひお問い合わせいただければあのご用意してお待ちしておりますので、そのあたりについては、はい、お問い合わせしてみてください。価格としてはすごく高いものになるかもしれませんけれども、とっても納得がいく、満足がいくものだと思います。はい、今日はエンビの、プレスリリースにお邪魔してきました。